dulu nih ya. Lu mau nggak ikut gua sebagai preman? Ya kemana? Ya ntar lu di sini aja, ntar di jembatan. Berarti nggak ikut dong kalau ke sini aja. Maksudnya nemenin gua di sini gitu. Ya udah nemenin gua di sini. Nanti kalau ada yang lewat, kita palak. Nah sekarang gua ajarin lu cara malak orang. Misalnya gua ini adalah orang lagi lewat, lu premannya, lu cegat gua. Itu tuh, pengangguran, nggak ada kerjaan, bolak-balik aja. Gua rasa nih itu orang habis makan, habis minum air ketuban kali itu. Mabok. Woi, bolak-balik bawain kabel. Lu kabel, ini kabel siapa? Buat apaan, ha? Orang diajak ngomong, muka orang diamatin. Ini Pak RW. Mau ngapain? Nggak ada apa-apa dia. Bukan dianya nggak ngapa-ngapain, elunya ngapa-ngapain, ha? Bawa ini kabel, ini tas perempuan lu bawa-bawa juga. Ya siapa ya? Lah! Mau masang ini, Pak. Apaan? Bapak. Siapa sih? Gua preman di sini, jangan macem-macem lu. Woi, woi. Ini kabel orang emang nggak ada. Lagi ada keperluan, ntar balik lagi. Nah kabelnya udah lu taruh situ. Lu minta maaf sama orangnya, Pak. Maaf ya, tadi nggak punya. Kalau minta kabel dikasih. Ngapain minta maaf? Orang dia bawa kabel, kecuali dia bawa maaf, baru kita minta. Maksudnya, Meng, ini kabel, aduh. Gua mendingan ngobrol sama semut daripada malu. Ini lu taruh dulu itu koran. Taruh dulu. Taruh. Gua ini preman di sini ya. Lu itu, ini kabel gua guntingin. Katanya suruh pulangin. Katanya suruh pulangin. Ya tadi gua suruh lu nggak lu pulangin. Sekarang gua ngobrol yang lain lu mau pulangin. Mungkin sekarang udah ada orangnya. Ya udah anterin sono. Belum ada kayaknya. Astaga. Jembatan rusak, Pak. Jembatan. Bodoh. Lah itu kata-kata. Gua ini preman. Huruf A, I, E, O. Lu kan nganggur di sini. Enak aja nganggur. Lu kan pengangguran nggak punya kerjaan. Lu... Ya kerjaan gua begitu luntang-lantung. Ya artinya nggak punya kerjaan. Masa itu artinya nggak punya kerjaan? Luntang-lantung tuh orang yang senang bepergian. Asik. Kalau dia... Ya tapi lu nggak punya kerjaan tetap kan? Maksudnya... Yang di kantor juga nggak tetap. Iya maksudnya, waduh yang di kantor. Lu leher lu gua jiret kabel lama-lama. Yang di kantor emang pekerjaan tetap? Lah emang? Nggak tetap, ntar kadang-kadang dia nulis apa, nulis apa. Maksudnya profesi ini jabatannya tetap di situ. Di mana? Di kantornya dia. Nggak pulang dong? Nggak, yang Mas Abo. Kan Sabtu Minggu libur. Lah iya. Sampai hari besar. Iya. Kalau hari kecil masih sekolah. Urusin orang lain. Enggak, bukan orang nih hari. Sekarang urusin lu sendiri-sendiri. Sekarang lu tuh nganggur, udah. Lu jadi, lu ikut gua aja sebagai. Nah itu lu ngurusin gue. Urusin diri sendiri-sendiri. Gua ini ditakutin sebagai preman, Meng. Lu doang yang bikin gua ribet, tau gak lu? Astagfirullahaladzim. Lo Rompi punya adeknya? Udah gini aja ya. Rompi punya adeknya? Bukan. Kecilan? Ya namanya ini. Boleh. Hah? Ini hasil malak tau nggak lo? Anak SMP lewat udah taruh kabel kak. Orang lagi serius ngomong masih ngurusin kabel aja. Kan orang ngomong kan di kuping. Lah iya. Lah ngangkat kabel doang apa? Ya tapi lu nggak ngedengerin gua. Udah gini aja. Gua ajarun. Gua ajarin lu cara malak orang. Sini. Gua ajarin lu cara malak. Ini kalau kita malak jadi preman itu, Meng, kita bisa mendapatkan penghasilan yang luar biasa. Lu ikut gua, lu dapat gaji lu di atas UMR. Bonus. Jam berapa? Hah? Jam berapa? UMR. Enggak, tadi ikut gua jam berapa? Bukan ikut kemana, ntar dulu. Itu enggak. Soalnya kan mau mulai. Gampang ntar. Sekarang lu dengerin dulu nih ya. Lu mau nggak ikut gua sebagai preman? Ya kemana? Ya ntar lu di sini aja, ntar di jembatan. Berarti nggak ikut dong kalau ke sini aja. Maksudnya nemenin gua di sini gitu. Ya udah nemenin gua di sini. Nanti kalau ada yang lewat, kita palak. Nah sekarang gua ajarin lu cara malak orang. Misalnya gua ini adalah orang lagi lewat, lu premannya, lu cegat gua. Anjing. Pre. Kan dari situ aja kelihatan. Iya nggak usah. Kan pasti lewat sini kan. Mau lewat mana? Mau belok? Iya lu jangan pakai makan keripik dulu. Kalau lo lagi keripik dulu nggak usah dimakan, udah basi. Maksud jangan makan keripik dulu. Bukan dulu zaman dulu itu keripik basi, bukan. Ya udah lu diri sono. Terserah lu mau duduk, mau rebahan, mau nungging, terserah lu. Gue lewat nih. Nggak jadi. Nggak jadi, gue lagi lewat nih. Ntar gue ajarin kalau lu salah. Lu lihat apaan? Lu gini-gini. Iya itu orang lewat, terserah dia mau lewat, mau lewat. Ah nggak ada orang lewat, nggak ada yang gini-gini. Lewat aja dia. Gitu. Iya bukan, lu jangan peduliin dia mau reaksi bagaimana, lu cegat. Gitu, lu sekarang jadi ini. Oh nanti lu yang... Lu jadi orang lewat, gue jadi preman di sini. Dari sini kan? Ya. Woi, woi, woi. Katanya liwat. Iya dari sono. Ya terserah gue dong, lewat mana kek? Sekarang berapa orang bawa mobil? Lewat sana, lewat sana. Serah dia. Ya udah, lu bawa mobil. Ini lewat jembatan nih ceritanya nih. Lu bawa truk. Hmm? Lu bawa truk. Wah, ntar bapak tersinggung. Kok? Truk tinja soalnya. Kok gua tersinggung? Lu lewat gua cegat ya. Mau kemana lagi? Mobilnya nggak hidup mau manggil orang bengkel. Astagfirullah. Ini umpama aja. Umpama aja ini truk bisa nyala. Udah, sana cepetan. Nih truk nih. Ya. Jalan. Stop. Tabrak kan naik truk. Aduh, jangan naik truk, Pak. Lu berut. Lu sono. Hah? Gua sekarang yang nyupir truk. Neng. Neng, gue buang aja dah. Kenapa? Ini baru truk, Pak. Kalau ini truk jenis apa ini? Itu lampu malamnya aja. Berani-beraninya bawa duit banyak ya. Pak, itu bukan uang saku. Itu bukan uang saya. Emang apaan? Ah, untuk membuktikan bagaimana kalau saya periksa.